tena nagotonge gwat gento kana gonchira niki bono ngasi insinywa eri nasi nyetuenga kirende ojo mugaga tata muroche gabo chinguru cha moerere gaki tosinchiko maga mariga itekangitira ngaki ngokora gaki bunako bono gaki akore mabunoro chabero ngana iga tabwati bese twabere iga ngaki ngakore gaki nyasaye gaki tato jori iguru gaki ngonya gaki ni ngwena nya gokora chikonda cyane gaki hakire tata ndoche gako gokasano naraga sekangora igo nasengenja andorire bono gaki njikoba iga gaki tata nyasaye ngaki ngonye gaki ndora mabera bagambi baminto gaki na sibare bakare gaki bangonye gaki nyore chibesa gaki ireseri ane gaki ndipwa gaki rikonye gaki torora mabera gaki bagambi baito bekenyoro gitu kyanyashe no mugambi yo minto kafanga gaki atokonye gaki batubwate gaki nubwate gaki tata nyasaye gaki nayi wantongete nahende namaite gose emechano ngosoire ngana gaki ngabere gaki nyenye nakota amagosa gaki nyasaye ngabere na inji nagosete gaki ngabere gaki nasabira mabera inji gaki ndabwati kende gaki inchengo sabaiga intatwara kende lakini mpe huia. But 3 days ago, ajite mwane mambia atubetiriso njenga manengo muntu urwani. Ngasoera achasoera muntu murwaniri ngobuli mutanya ngiyakuri. Kagorusia na nchi umuntu na atametekere tonya ndamanyinga kuri liso lya sokiri ngali engundi esokete kuri ubusi. Nago turojiri yandari na sana amabera manene pi. Bono nago turojiri yandari na sana amabera manene pi. Mwancho muligere Nka TV ne biro binde ngokoletera mugano kurwase kinyore kiga kya Nyansira ni gigotoka se ward ya Birongo ime ye constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii aiga ni gotokumbira mwaka oyomo ubwatu muchande bweliso mwaka oyiga ni gagoteba ng'elise ligari ya chagete muna no kumwatia kyake akabaga kurerio ga se chemist chemist rio gomuna lirio kugura kwanya kuibekira muchando kabo munene to a point bono liso lia elimo lia libire mwaka weni yakweresanga otembire kulirwali sana lakini ubutaka gusogota inyara kwagerire nga bono takunyara anymore wikonya neliso lia lia beire to a point bono lia libire mwaka oyiga ni gasiriti munginoe bwatu musigo bukorera abana bae enkaye ya yega igekero kurigererio ubutaka ni gobore kiwango kigoro muno ukira Nka TV go sapwa abasamaria baya bamukonye lia ruali liso liae yonde soso mucho igeri tukwana mange zaidi atwerese Nka kimo chando chagete nabo igomba konye kyo bigaraga ni kurwa simole ditukeriga lialera nchenkro ko brand magnite Nka TV tigatosoye go chaso mucho igeri toralenga chira kitura konye mugakoya Mwancho muligere naneka gote byagwase umuchakano nasoira senke igayo mugakoya liatwerese mangi iguro yoburire bwa Nka kyabirga kurwara weka engake karibu sana akikuru kumwaka sege tanga rukora wese mutayo Ondieki Lawrence Motanyo Ondieki twaikira senka ya umwaka aiga noka na tata no Ondieki nero imkwarabu usema ogeria tarinde magobe mauga Ondieki mauga karibu sana twa natwikirega iga sengincho muchandogo oiga bweli sori yago na kitu atakora manyanga ngaki muchandogo chagete turumanye bugima bwawo ngakibwa lenge ngakiboli gocha kara tukwendera ngo muchando iga bweli sori yago ngakyo chagete muchando bweli soro gochagete kocha dia chagete kubarira kurwa kona kubarira tu nkanja ko ngone byagasa biko kara bikondo ngo ne byagasa dibadirete bikagendera sinini ga ange chiwiki bere ga bono nganyari agendera ko kubarira bono ngachikosirende ko barogo ngakisi ya chagira ngiri ko barira ni kiekebe
bono no ndwe toro rinde ngana ngachikora ryo rende kaseke mesuri rende bentonya rende ribebuya njikorenge nkibono na tonge tuguyaya tina na gotonge wo gento kyana gonchira niki bono ngasi insinywa iri na sinyetwenga kirende kana kakora ya chinte nganda chemistry kaiwa ento amari ryo gotonya ro baga centroping ryo gotonya ri nkaira sarinde mbando je ryo rimbuya ri konyandira abanyenchu kabire muroje bono bono rende bakanga katonyeri kana na tonyeri ndije tiko na ende nganyora nga still na tonyeri oge yari na ende ndiraba na ende nganyora na ende ya chagi na ende kuja kondo malaria na kaigure bya gasabiko bana biko ngaraiga nkwarwa na mari yako nyako iteka eri kabengere ngeje kabireyo keri geraigo na ina hatebete ya ngentongo korango karaki na yakore chemistry bera mayogo na bekire kabere ikakata na bekire tino chigasi chingobere na rinchi hete bana nyagitari nyagitari ntangani na njete nakuru species na bondo chari kirenga elio nakuru species para mumbabu ata mashini abo kawaida ya maisa na bagopima bakambima maite bahamba nyagitari bari batari batenga ningi para unoko korigeriga bahadika yabo bagateka chogori yogete na yogete bosenyeri robanda bagateka nda chemistry eri amane nabona chetoro bakarigiri bagatendoro chikende ntorochi gento kireime ili bado liso lya umbi yalire lakini liko mai ya ndigerere tuguye yabakori mari likorora gento ngeyo imentokero ndokerochi lakini amario gaja twakurikira mpaka ene baganto magaseke chemistry yogara kochikugura kagenda rende ngakora epate na gwata kabese na gwate ngana ngakora mario ngana yakotonyeri matukari bantebeti apaganti gukora na ndo ire ne mario iri dropping bado dropping ya machi ne chintete ne chire bangete kurwa edu igagunyorete na ngomera namanya kubeka dropping is ekari ya still nende ngayunga ndikanye getara kin ya ibi agasage tempire Pano roje mburane ndi ngonya gukibore. Ngaki ngonya gusuka bore ngonya gukibore. Nkayo yaya tera ene kana arenge narabe mangana ibarua mbora nago tinga tindiga stimbwa tikene kibaro kibokombe tu konya kuriye konda. Yebana. Ya konda terekende. Nina kana aringo chirogoro gavura tufare rogora abuna na chete nakuru. Bone kere na chakaga kanyora isese ndiraba ndijitikoba. Kaitata. Inki wone iki. Nari bono ndwe toronga tabaya. Bono gangu siko setu. Nyoka nyancho. Nari njete nyancho. Nyancho yaro nari njeto. Na haro na bambi mede kisak dirunai. Nara tumira sini tiangira na mega ke. Ira na magando sisi. Estuwa tumira no nte to manyo mugano byati. Iga kera ndwete nakuru. Yeah. Nari njeto na private na ro yo muntu na munyagitari gote bono rinda bwate ya. Yeah. Omuntu akandera gituko chonga genda akera njeto ro na badirigirete ya teri seri ya rwando go disibiko. Inki obocha obore. Njenga teba akora gende gyozi jangara ki Uchambwene. Chambwene kintu kiamana nyasa onkonye nyasa ene na bigete muntu kirabona iga ankonye anderere ngwene mechando na chandikira matuka gocha munyagita yeta akanta yaja wire na yale nganga saiko minam kama tenjera ngorara nyembwante ngosi biwore ni gwene tinikosuka Asta ngo chiguchambwene. Anda maana bakakane jeje bakanyate nikosuka bakasekabu bakataya korara none baranda ngata ngomatore Tsenchoboro na yigwete. Ngomatore nande tona nyasa tokanjibye kandi nyasa naro nando china ndete amane na bakorete bako korega bakaseka na bakarisibye akabasi bakangane ryogo bono bagatenga sasa imekwa umusisi warenge kabira ikabire chiteje nganjenga boka enkora ane gatarama bono gocha ari ndije tikoba kaburonge ndikakanyeka ndi akanyeke tokanyeka karokwa ango mutinyo mugima Mwaka kiyoto kwanira
tari kare mono ya ni mwaka uyu kuruigo sono mwaka uyu mwairiro no yo kabiri tari kare bono kuruga abu nari ngorete nari ndweto njaji gukanyeka buya kare bono nari ngijete bono ngaga kare ngijete ka nari ngereta bunyanji bono tsikanya na ikiri ese nchibono gwatemire nyagitari na kuru kurwari gwatemire kwanda saba nyagitari au kwa rule chemist gwachire somo nyagitari bene wasibirigu lakini bado muchando litorahera okabona ngukanye kore omoka ngukanye kore ocha igoro wana bono tigoche gusi ukaranga bono tigende gusi kare ngijitanga genda nyanji bakangama ndo gitinabuye obo tuko mongata baya nje nande stili bosonga tunikote wana nje nangoraki nyanji waekera kwagenda nkiki abanyanji nyagitari nyanjwa chibese Gwe gitororo gwachie tororo igo na chieto ntabwati chibesa ngorwariri go mwete kero koromwa ogo segase agochia na boko moka na nyambusa gochiase o ga kinkonya una kitu kwa mfuko bono ngakina na kokora ekere na bono muno ayi no munyagitari example ekere ngo ikabagante okianda okora no koro munyagitari ngurore foye hem o atarangora kende yo nabwa nakikiagerete bono ngateba yaja tingora agenda kuchiana haro gakina ni echo asine jingia lakini tigana ara arinjieta katika na nyancho singicho tubwati basiricho koromo nyitari tubwati kende bono bagagote inga ntoko gokonya okaira naka ago koriga mbandi kerete erifu nabwate namayete kuji nandi bagate eribwe nabwate umunyagiteje orukondikira isiko bono guchime siri ngoji basanjiro basabete konye batatu ngotatu 1000 bono ngateba rende kentonge yombwate nandi tingonyana kuchikwira no wasase wenda maoka momoiga okaira naka nakiga gate ngaira ndai general wachire general tusiga bona nachite general ngobono kwekara wekanya nyanchwa chibesa kwa bwateneri bwayam kalikeru ali ubesieli bosaigo lakini tugetikora munyagitari kero tekoro munyagitari nandi bono ga Rus Hope okaira naka nkaira na bono bono kero kwira nanka gaiga ndi nandi kwacha gutwara kerenga nandi kigotaka kerenga nandi siri maito kogwato boko gwime yawo nende ngonya utara bono ntarara nyingi nkoro nkinkorengere boto nejita bose siniku ngimambe okora ngimambe ngosara ngakingokora mambi ngenda sigete ngakikosenga na konyeke nyasaye akonya kwa ngibirengere ringa ngakinya tokonya kwa mana nyasaye one ngakinya igongo bori nyasaye ngakinya ngakingokora nyasaye byekana nero ntebeti ngaki bono na kororire karagenda naende nyagitari naende irorera ari gusongora kini nyagitari ekorokuga nari nchieto gwasabu na imugete mambi ngatanjenete mbuzongoji lakini chendu tiri kogenderi gwasabu timwatike gonda moga mom nakigete ngacho nonya naro rende uno chena yaikirega ngikwanyorete bosongo kisi general bosongo ngaki kero kwa imugete kurwa ngwegete nyagitari ngwa konye tu ngwa udumie tu no munyagitari nchepona ngaki yawe ndambe sana ntana kuchichana reria soburwaria bigona rwete kuruga rio katimanyeti nkanyora ngabori nyagitari bagante ngaye nkanya kubori bagante iri gochiaria nkagenda nganyabagina barange na geseri gabona amajo senero ngabori ngitari chenengo yegotuka bagante hao sori gose no igabo gose gete gochimiga kai ngatana wa igo ngigete ngatabanya sa no muwe ngasabo chime kingo geime timadi singasa ngasabana kuborio nganyoro mugakondo tena sema ngamobori ngaki nonkonye ongire rumu yo asiba ko bwari gaki amaseje no mogeni piri so dinyari tini korra ina rintubete kabisa agateba yaya ayegenda bakari umusiga narari umubori ngitinamenya nje no mogeni ngagenda ngamobori musigari agantebya kibesa nyigire simi yawe ime oseti nakiko seti gwa ubwatire kadi kadi yengo kikobwatira kibesa ngire ime yaya simi nanya bwate yanda kucyari obekeru ringo minyaga ngo kikobekerwa ekangorete message ekanga kore ekorete message bagante bibono nto gukorikira kwa sabu message teya kase kabo akingo kora
ngakingokora gasinya buna nyasaye abangete nyasaye no muwi nyasaye no manene tokonya gusabokera engaki omonyagitari oyo magaeta gonya gotakata umaete bono rirwarite bono tikorora rikoreta obonyenyege rwocha tinikorora bwangonya kurigereria iga akante ningi kamatega enamba kirachiansi nyire ngakibono ngokora nyore kadi ndwarete gakichiza jari jabire satisa ngogenda bari ngakingokora nanjite might process bagosama akamwataiga manya akangire chiro musato etaika kadi mbwata goboko no monyagitari no agokora amagote konyentera manyarieta ga kintu ikomanya na nyasaye bunaro na akantebya njongo kadi akangira buna twa angirete kangira buna angirete nganyora nama erumu iria saba bago nachira baro bakanachira bakange kadi bagagansokia kantena ndengo kwera clinic ya Moises direct akantrumbu kya ngeti jiru mukirime mpaka mahate akona amana nonyo watabanya gitari no bari iri yabesa 10 tari ngangendo kyange mapema ya iri bari ari giri gochiari acha bakwangereza ngo batega kiwa bakategerera bakakumi bakatebo no rende ngakitoko kora no rina kende ngabatatumbu atikende nkanje tomete ndina kende kireba ruango kora seito yomete ntubwate nane ngokonyo mochitu na uru momoiga mechando nene ngetubwate yugaki nacho monkonyo monyamokonyara akakira igo oikira buna ri monyagitari atabeta naki kera nyarekane onyoru mugambi usino naho turamaze go tema torenga tokokora yegaki right mwanchi muligire Inka TV noigweto mugako iga buna kweresa obokongwa abiriga gwetira engaki entambe wikira bono ya nabiri inko mutegera nani maitenga kwa mutegera iri wikira chinse chiga akaro ko iguna kweresa ngera na nyasaye we kirege ntate kemetenga nyasaye we nkonye oyimokire kurwe nke yae ochinse mochanya gitari atabwati no nesiringi wikira otabire ngabika mpesa ga igonya ole kadi obekira atabwati besa akubika pake pin ali shwanga atabwati besa ime munyagitari wetire kwa imani umukonyira umwetire chirumu ao neronko wika appointing wikiri gwa se clinic ya maisa ali chinsemo cha Kisii teaching and referral hospital ikiri worota everyone le wikira rakini rento konyara gokorwa ali nyetubwati besa ngiokora bono ligio mu chief Oseino emechando obotaka akaro kumuligire limo ako yana bokora no mu ako bwate mechande menge borobonga samaisaye mochande munge senka yae wakwandigoro ngoira natolinya gitari wakwandigoro yobugima bwago mugakara tweresango bugima bwago senke yaho ngakyomenyete gaskiokora morugyo ngayale bana mbalengo bwate bono aiga nina rinago tebika aiga no nkano ngwira no boiborwa iga no atoki no kinerete gocha buno rochega bona batokinete iga school na batojeta no nyantu achieta tambe gechibasa chikachakara chikabora sichiaborete toka nguna chingatiga rotiga pina busibona ngatiga sina tigerete na rinyi mogeta bona ngakora ki kachaka gukora bono umaite kare gasia bori gose torochikende okorengeri ngakora nione konda nyore nanje nanye siringi 150 kacha kori barua ngakora barua ngara kore barua ga iganka ga ndo sinkuburgira abantu chichai kotara abantu chichai geko garatimbu atikende eriyo gocha igaikerende ngakingotanga kitingora tananja abantu nganyoma ngara tumusubati kamenya nerega nande gochinga ki nyomba charenge mate yabwe gatongo mbono jasuka gocha rogoroga iga bono tukamenya ne sa buna rumya tukantu abana tukanyora bono tukanya gukora chikonda nere tukakora chikonda nere tukasomia abana omwana mutanga ni nere na basometa genta chietiana atambe mono form 2 agatiga inyaruka yare kanda boy inyaruka ya kabere nero nere gasoma iga nere kanda boy omomwera erongo yo gatatu omomwere nere agasoma iga nabona mutagere ti iganere ere nere agikira igete era kana koirigere Nairobi yare lakini tabwatikende egasi ya muchanga konya gosuguma bono gakina bo barenge nche bono
ekere bagenda igo bono nabo tobwekaine nonye nase bare buna ndoche iga nchandegete nabo bakonyakorera ase bagakare ng'aki kigaki ekibe ng'ai tokorusia ebento gotomera ng'aki togokora iga nabo bachandegete bare na kende Ugatigara n'omong'ina ogo bono. Ugatigara n'omong'ina ogo. ngatigana n'omong'ina bono epati buna ekoba empe omong'ina one nari achete gokora ki akarwara gaiga bunang'ake buna esere nere agacha akagenda agakwa bono agantiga inche bieka iga na abana baminto oyo omosubati ominto nere nkobwati yote nari gesieri abarende nere nara asa iga agachete kondora gaki aya na musubati onde naroro nero ro monene omochoyo lakini rendo rachiro chikaroka mwasi nini tamayo songocha muranga nere nanyote shida korubu nare ngomoke tachite konyora asa guchi baka bono hari nyumba sinye mechando noroje mechando bono tubwate seitani menge nojo mugaga tata muroje gawo chinguru cha moerere gaki tosinchiko magama riga itekangitira ng'aki ngokora gaki bunako bono gaki akore mabunoro chabero ng'ana iga tibwati bese twabere iga ng'aki togokora ng'aki ngokora ng'aki ng'akore gaki nyasaye gaki tata oyo iguru gaki ngonya gaki ninkwenda nyagokora chikonde chiane gaki ekere tata ndoche gakogoka sano arabuye gaki atebe motanya no gwachire gaki ochigo nochaga igo ekera ndoche agoisaneka ekera ndoche njibie komonyene iga akonya goisaneka oteba ng'aki gaki gwachire naragagoseka ng'ora igo nase eng'encha andorire bono gaki nchikoba igo gaki tata nyasaye ng'aki nkonye gaki ndora amabera bagambi baminto gaki nase bare bakore gaki bankonye gaki nyore chibesa gaki ireseri ane gaki ndibwa gaki rikonye gaki torora amabera gaki bagambi baito bekenyoro gitu kyanyashe no mugambi yo minto kafanga gaki atokonye gaki batubwate gaki nubwate gaki sato tata nyasaye gaki nayi wantongete nahende namaite gose emechano ngosoire ng'ana gaki ng'abere gaki nyenye nakota amagosa gaki nyasaye ng'abere na inche narore nagosete gaki ng'abere gaki nasabira amabera naende yongosaba abagambi baminto abekenyoro aba barende buto babanene oja motu gaki baba omwemusi oito gari gose nachanda gaki batokonya gaki ntochande getubuna inche gaki ntabwati kende gaki inche ngosaba iga intatwara kende lakini empe buya ekere omogago tata andochige iga koigubuya naende ninche bika ngocha namosiomerega ekere natarega kere ndegakora buya sana onya koigubuya lakini bono buna ndega igakumete igahichanete gaki narai nagobatebi Alright. tigansabe iga nyasaye akora nyasaye oyo ntongete naende ototongete twansipi nabagende baito bonsipi gago namwachire iga tiga nyasaye baseseni nyasaye tigaigwa amarere aya nakwanire gaki nere akora gwanja kwaye gaki aita ase abagambi baye bonse ase bare ase abagambi batotenete bonse gaki bankonye gaki embuya mono ari naro nabwate gaki Biamana mwaka. Wancho muligari Linka TV twarakorire emegano emenge sana ase binyoro ebinge sana lakini twakorera abantu bachandegete lakini omugako oyo orerire kero kumurigereria nchibiekana kunirwa senkoro yane kero kurigereria mwako yenjira asabira amabera agosaba omonto atamanyetie amabera akorera nabo ku imagine oborobori abwate asomo yoye ase eriso riaye yani kire gento nchitimbwati gento ndamente gwikira gaiya mwaka eriso riago ng'aki oigwete imeriso emochando sedi amaumivu nara chandite yani ekere nkorinyegeriga nocha ekere nkonyegeriga iga nari ng'ung'aka tigwaka aya naende botuko kindeire rikondoma rikondi sana rikondi bono ngotagete chintetera namera chienteteri ya mapain killers naki namera Wancho muligari Linka TV nimaite ng'a nabo gokonya
Gokonya kwa kena botokonya ratu achenchire buma bumugako igwiro nyagitari orori runa bataalamu b'iki nyagitari ndabwo ensi umunyagitari orande ensi skogali ndabwo ensi sobo yebugwancha otuligerete chinse chigani maitenga kwetera chinguru chiago chiri chinke nabatokonya mugako iga elianya ale kurwali wese elisori yae kwiguri mna batabanga no bamete na isega mugako mugotusana nkomorora muri ase kamera aho tebanga no ekero tatu mubako morora yani era bwene twakore chikonde chiaye kakurwa gutatu mwabagoke komorora musibati mwaboyo kumubwatia no harega iga rule bwoyo chire komorora ga iga at least ya mukonye mechando butaka ni maitenga chinguru chiago na uchigo konye mugako iga abwene wasinya gitari timwati kende gyonse komenta ekaronte ko kwalibaga rio mwario ukwane kende gyonse somuntu kuligirita alafu umo chief werie no tulinerega komoleta tulinerara twerese umuchanda mayetiguru yo mugako iga kende gyonse kiriara ta comment muswati mwabonera bagocha kwane kende abato kwana na isenera ruwa mauni yae elito konye mugako ekirenge kene to makonya ruwaliwe hani maitenga na bato konyara ingana lia guri omwere kiri wigwete ntara kuburi ora kwanera mo ligirerio kuligerete ngerekeke ngerekeke nkiko igwete ora kwane kendi yonse aso muntu kuligerete mbakonye kyote ta okon Inchega kia soko konya oyo ranche konkonya nyasara asubori kuru enkoro yaye oyo rankonye wetera emechande yane eyeriso Ichengo tebanga nyasa keria ranche go arasiboke ranche nyasa yani arasaso kuru ngoro yaye ekina kina jengo tebambia mono no nyasa gweka nabako musisi nyasara baranyora yemono thank you so much just baganda kuligererio mwako iga kende nkyo kenene na tuchi kumubori oere sirikere gento muchando ene liso nani maitenga na batoko mukonya tiande tumugambiga iga atwerese amange iguru ande tumugambia twerese amange iguru yo mwako iga alafu nkore tande tatu mwabo na muswati mwabo na baraba twerese amange iguru yo mwako iga tochiandale Ancho muligereri nka TV nande nekero na irani no mugambi bwe kinyore kiga tigatura kwa no mugambi ara tweresa igoro ye kesi kiga ngakia kemanyete buno mugambi bwe area karibu sana mugambi asante samaria tanki okoroko muri etangoro ke fomai mugambi obirongo sub location na wabuna kwamboliri na wango tanga semekiri mbwate metaka ana ya mawo asekinyorukiana twatemire korona kitoko konyo muchwe singa mungena nyana nasirete mwaka bye kontigadete na muro mwakwana kamo romoma ndego muchia na era mungena nasirete no musiko ya manasirete na otigeta bana jintakana ono abo muchanda romone sana se muchwe kera mwaka ogotire musiko ndoronga monene ro turika na era ale malite abwate tapsinjira gete no muntu utatara tamba kuna kugwa ona na bokire gente ko sana na beru muchitole utakitoko konyo konene indi twaratemira sitokunyara bali turaba amate nabandi none nyarukiye yentakane tigate twayire school ngona kurwana twekone yakanire visa secondary ya Nyansira no mwaka nere twatema limwe kero mo ishimiwa janda aleta kiene cha F tuka mutema tukamubeko moyo mwaka bweko yo ise yo romo gotu na ende nare system scheme yende ya serikali yenwa jamii na rangonya nale siringiwe na chigo chigerete urunona gakondo gakorekera mumuro yate yakero mumuro ya mete mura sabana bali mu ngino ya mutigirete iga gochumyo kali moka na endo koraki irana mwako iga karugo akweresa na bakoranga mechande igali eliso ya mumi ndi wachite kumanya muchando iga na ora mumiri akona kurusia marige eliso kuruma igango mwaka kira kora chaka agotira iga tukumera anyanga no kumigari liso nikiranga chiwo ngira ndenga zachinda agatongiri muchando ndi bwato mokomo ke no tutasanga mono guchimi ngira ndenga no muchanda nya container tera nya container so zachinda wenda to kanya treatment but 3 days ago ajite mwane mambia atubete liso njenga manengo muntu urwani ngasoera atagasora umuntu murwaniri ngo buri mutanya ngiyakuri kagurusia na nchi umuntu na atametekere tonya ndamanyinga kuri liso lya sokiri ngo tingali engundi esokete kuri ubusi bona utwasitugete ngo boninga ngo konya bona uri ganta nta munyagitari na ya munyagitari na tete ngi chasuri
Bono ngaji kuibwati ngaginko kora ngataka nkamotebuni nanyore nambo y'umunyagitari uyu nganyora takortiki nabwataka nambari ketu asigite kujwa kumnyagitari uyu kondenga ya inamutetia na Jumatatu lakini ngakiwa muri amukonye besa njikortiki kibasitekere ko rwali ni kibasi nyingi aroro ngaji kotemandore ngakina kora nakirito muri bakke babiri bekenyuru baraba beke bari baye bari baramanyaka matukamanga kumenya moro uceka abantu bikora bikambi kumanya bikora bikondenga tente bono enchanywa mutakanga nko konya tuli na kitura mokonyo sindo ati tukibanga umujango ka lakini state na muru chiri kengima nganyanga tukanya no mujanga tokara negendo kira sijinde kira sikiro no ubongo bwaye na ndiga ko amachani nga God forbid abichuri muchiusikiro ngana rebre de winner Bono ntubuna nkati vitu ikirega ikamugambi na singincho nande ye chijuri chiago singinchi agana galia njere kiba ntura mukonye kero kurigirira kamereria tabwatie simi mu ligiriro la link ura mweresa nande by the simi naye tura ikere abukuru none namba yago asibali baratakego support asenchire ndionsi at least bago ikera nje ko mama nango sabanga obokonyo bana tura umuchiyo kapiso mutanga no ko make sure ngumuro bweni egera nalyo aratiganda okonyo umuchiyo yo no kubwana kuwa ene kibashita keire mosoto nyore njera nyore na chef card sechinda nyore gwara wishira muira ara nyona fast eat fast tukanyete kadi machuwe ara kurwali egere lisirite ko muchanda atware chinguru chicha gwatanga konyira umuchuwe igonje ngatanganya oko konyo gutanga ni kwengo tuka no kuramo kora fast eat asinya gitali ndonzi idira nya kurwali lisiri lira kanyikake inde nyegategete mecha another mecha operation use mecha medical attention likora ndike dinge Michael yugo ngani bwaye no ngani bura to kuri yuka kera abakonyi bwa to kiri wechi besa ekara kinyagitari abuna mu mata Kenya ga antu na batabwati bara bataka bange babwati kari chene cha nende nyagitari ikoko ani nyagitari kirase ni lazima ulipe yo neba no ni dispensary chances chinyinge jino kanya wadanga gorega no kitabu ya 20 poponyo rocho mwaka buno kwara ngorora muri license chinde nyaga tima zimba mutura ngajara bizina tene popara ko ni kitabu so njina ngo requesting ango to kana abe ku system ya NHIF tu ene wel wishera to kemo konya ase emergency medical base bono iga egere tura murwali atigare kale buronge egera akonyo muchiwe igo yanga tanga anyonde ka tanga magase njeti myani batu muchana ku muisonde ntame to yanga nyore eko tanga ale bisibisi ase bono esimira monyo ne yane na mumuru mwa na role kirania ige yane ro 0720 489 290 0720 489 290. Right, omanchi muligere Nka TV ekaro togenderete iga nabo kwa kesimi yo mochief asengencho nande ngane ro mugambi bwe kenyoreke iga nabawo ikera omongwano wega senchiranga no rino nyagitali bambotete ngali gyo mugambi sengencho bono nchire ndete iyo nambe yesimi yo mugambi no erega iga nande bayituganye gotete gototumeka ntubuna Nka TV elito konye nke iga nabo twakira se namba yito esimire roga iga elio torenchira kiturakonye support ndio onsi liura atwale yechibesa mugambi oterenga nabo tokonya onde bwensi ora mu enroll no na NHIF bon mapema emergency ndan arakora no fast idia seri solia at least arakora at least onye major operation ereraga nirigwe nabatokonya koranchira kira kiri bono iga nabotokonya nabugo machibesya nabugo trust mugambi otome no NHIF go chasale oso otwakire toche tobugo liyo iga kuruga iga tumwire nyagitali no mugambi nabakora the same elitorenchira ki mugako igara konyeke kurwa senke iga wotaka nigentekebe mugambi kese sebune chiga ngaki ngo chikaunto se ekenyoreke kyao ngora nyato chindi chinkongu bako sinyo mwana bakanya base mwana tekano sene school ugatenga kwante bidya sereka jate ngira ni school timbwa dibi no ayo manare tu achangiri kanisa ikorokore nyantune nere ni baye tu mwana oyare nere ngo chikogenda maambi kantu abato gusaba ngo chiko ngo boli yanga kutande school timbwa dibi koroto timbwa tikenda edya kamana kama bakanya gachiri bikora ya kante binga amugambi ngolere bitabu karakujina wata 200 ngakakora akara kuri bitabu igobo ko ngono bongo bule mechi mubutaka no bonene bule mechi na muno tuna economy yonzi yakongire no na se konda bari tu akarura konda tu batwe stoko abantu konda bachiko kora no ni yago ta kora da rute kati ko gutenga nga yukuru seba soje kumwakana utenga ti asa wabe igo no sibe chombe jina kulisi igona kiagade nga butaka bwa mentire butakere nse chinde njiriri gibwe abantu bakonywe enjira era gara banyori bitoki byo kugenda liuma bwabo byano mugambi tirato kwane na ise na ertora igwa mauni yae eritora nga kimo
mwancho muligere nago tebia ngankore tandatu mwabo mwako se enkeiga ituole na ere chinse mwaka mbiole na kiukorukwa Francis Mauga umurugo ere sirenga ekero agokora kuigubuya Jana ngo konya ashikara kida uru kongo atiare na teba medina ya cha chusi akanya che nyombo mucha kondo yo ni mburango twere nyingi kana mata ga yomote karanta tore sanga kyo muro ya chage to kurwara nga kyo bokongo bweri solia muro nga kyo manyete are na ko ja ko muro ndogenda o cha muto ndogenda ili solia koruma muto make to kumanya sense na kwantiri munga ili solia di yalite na bana ya amwabate beti aya bagantebi ono mambia bokia kende gasiaye ono kuruya ocha okole gasi akala como bua mono ili pona budia to como nyara au sinyo ko kara gasi ndiansi eto watara nga na rwali na etani konye di como maka kake ero itale o tabanga sura ya ndiri ko ninga ndi private ki yitali chiangange ga ye kujina terengwene uwena ko jirira na ko komente kana ya nei ya veli bono oikeire ya mubuire kali ya mubuire bono na bondo jen twara nga awuli ko mubua ebe se yari ya buate ngombe ya kan ngombe ne chika awani ngombe ya ka ya gandi sio se ucha no tu yari ona ngombe ya ko era ali bona ati to sapi ona ko rare ngankonye ngombe ali ka yari ya sa buate onsi ya chi mujando yaye umutaka botanganire mono bese kogore abo jandika sana o jandika mono una korera ya twensi yantegerete ine birira aroche ngabona injibagandi ya nyone bese ndi usere konyere use konye wi komonyene njete ya wi konyera una arengerereti onyane de soira mwana makongo mujando manene kama ba wate ndikangishika oya gani akagachi otigiri wana arabuse nikyo dalili obokora ko mayete nga ibandi yo ndanyole bese neyemo ya boni kumwaka ngasikyo kora na ya tebo kumukonya iboni gana ya tegemete wana dini kana njuwe kandika wana ba hirite ngakiende ga nyumba izi takaliri na wekire nyumba yange gatongekema yo wana kuruiri bana njuwe kandika umwana ndo ana umwiseke yaro tari kwenyana ujiga garwarite kale sana kale nakuro nare ngangiri umwana urwarire ngajikomya koja kanyamungine kora kale ya birongo sayatiari akarwara metukama niko ngajinga yonga akangiri kumambia kangana mwenye ngitari birongo bwa busongo amuna mwire gote tukerio akarwari kwa tagwena kenge na bagaendeta kuri myaka ya kale atiri mbono nkale mwana wana rwari goja paka ukire ko ba meyolibya ya bana bakine bamura right kene ngiyo turamento mwancho muligiri mwako na iresiriga iresiri nka ya ebwato botaka mwana oyo munyaruko munene aronere ubwato muchando bugata oyo tayo gaiga twanyora ngosokire
mwaka buna eresiriga na bagotanga tabwati nchirende tia tokonyo muro eria konyeke nera twale chinguru cyo konyeka ya pia konyenda tatu mwabo mwaka ngana lya gulya mwere ndeliro ratebya abaligere iyo mwari yani yo tabanga akonywe na njina barangonya akonywe arare una kulreiga yo ninjo nkonyire ya nangere yo sinsema yende yo sipine nero rasire ngorasire bande yo mwambwate mbara uyo angina sore na rakora gure yo kale yale na iwisi miyoka useri irisi miyoka koigo webire igo isi miyoko igo na gatera na koiwa igo tari yo mwana uyo na okora muti ara mutiga uyo ko kaange na ro yo wancho muligere no tole na mumbro mena yagru Uyo. Raulia sumatanya. Okay, mwancho muligere no tole na muswati mwa Lawrence oyo ochikotote binga Kiara Lawrence ata yanga muswati mwa burule buoye eligo cha kumorora makikuru kubaba Elikana elimerita gachemba. elimerita gachemba Lawrence ata banga kwa rule buogo ocha kumorora gaiga tate byango igoro ibo mabwa Lawrence ngakyo maeta berika gusaba ibo kikia kurusiti buogo bagiga koleta mungso kyoyo mwana uyu muntu naruete bwane ngacha mwana muntu narwarite gucha naresire ora rwari no nyende bwane igirende na bakonya kwante bingiriso ni yugweto una beresire mugori wakiri nyagitari ngaye na kiri nyagitari nara kiri nyagitari kirocho lakini mario gonko yukurwororo nguchi gotonya litari gonkonya matebi gakire gatonya ligukure dosi na ndoro nyagitari ndogenda nyaturi ko babuya nyaturi go change bana bakanya kwante binga na tonya iri ngotonya ria po asini na endelia chaka na yotonya ria po asini na endelia chaka na ndagende nyagitari ngao ekarata kinji tikurwa nyagitari ya kitire ndo ende ngao ora kiri nyagitari kiro kya mane buna beresire ukiri nyagitari nyingi sana lakini bono konyerende liseria yendi buna likoro kibonega konyerire ime kunya kumuriera ime no ali kunya kumurumira mira ime kamari garongo kunya guiterarire rioka onya gwitinya kanya orane keranga kiburio kanya gwitinya riga bono nche na jitega iga nchakoro mugaku yo tata rende uno mumuro chariga na muswati muntu naruriga igo yo maneno teyo gaboniga nero rwarite kale sana kale ali sukuru ali form 3 akarwara bunangora achage tubururi bwa bunangora nane ni boyale ngarende akanya kurwara lakini mwisho atakaraki tabwena bona nabarororo nabari kagaiga tari kwenyara pi bona rende enkeje tana nabo bakungu bororo sana kogera buna bamenyete boko na tata babirega nabo mugondo ibuno rega igo rwetero kuroha sikunyumeri paka roche meteri buna murochega lakini mondo tayo gokora mugondo uyo mondo kanyara gokora ororo yani ororo rende numwana uyo mtu na rwarega mwanyo kurega maene nero kanyara urega anene nero kanyara urega egere omuiburi uyo tigare tata na muswati uyo mtu batari kanyara kende pi banyore ndagara kubo bari yo bono mwana uyo mtu arwarega maene na otorojiri yandari na sana amabera manene pi bono nabana achite nkamwakire simye kera na chagaiga ngacha kubarra rende agantebia nkena ikagaiga nkanyora mena sabu gataine kuru mbasi miko gutuma gatiga gatin sabu nganyora urusana rwaitire goro na sa muroche munare ujimate bo bono ngaraki na chitumna mkango irana lakini bono ewikene gatatu ndegaiga asengenjo yani ndoje ngatiganda mana sa igarende na ki ekeroro giasiuke bono ngaja gwakira umwana uyo mutesimi igamenyete kujisiki murugoro gakineni ngaja ngamwagira ngamatebe kerende bwana abo ngamatenga chakwandandika agantebia aya ojogendeka na inje ninjenjije lakini eliso lya nyarire
lakini na maitengana uri muri style nje na gatengane yani na gatengane kwa ite iri ari kunya gutinya mari lakini reme itarasoka kabiri basi bano ngachaga iga akaiga twakumwakire simu iri mutecha twakumwak bono nkumi ngana na tu wakininki bone kare achite kosoa ama tukabira itiri kuchumaga nkumuburi mutanya gaki ngitwa kuririga ubulite ngakine network etayo esi mina beroni lakini network lakini enda kante winkole akamboli nkole ngamatebi engande akantebi nanje mambi na chire nali tu ngira nanye bosongo nyagitari lakini ngocha kora etera ndabu manya koraki manya kwanda bosongo ogo chama ene ngamatebi ya yenchu agacha muisondo gutatiga igoro yeika muisondo gutatiga igoro agacha nkamara kuruwa buga gocha ama yana babigite chama kitamba ilisoiga ngamatebi karibu nyomba lende agaswa nyomba agaiga ama ene ogo chukutora kelise liguna lirega akia maana nyasaye abatu akumeti naende tukumeti bakabani gaki tukumeti pi lakini kinya kitali kiro kya maana pi oraitire aseri seria ibuna lirega oraitire kiro kyo bono no mwana uyu mintu uyu muswati uyu minto oyina batebi yote yabaniga nera maene narwalite kurwa arwalite alfa mutina batebi bakabaniga narwalite orogenda rwatali nguru nonyo kogenda gakinga negitije kya kulema kwenda so kwibitiri galende ngaki ngo chakoba yani agenda tunya kwa gure giticha aya ndega gantu kamubwatega okomenya uru mwakirense umurense gucyariga yani go bana so wengi narwalite nere naroche na tata muroche saikirete igabana bono gaki natanya gucha matambe mono umwana uyu mto gaki nachandegete eliseria muchanda matuka mangi naende tari kurara kuna lera yani garu mubokaki tari kurara kele lituka so wengi iga koro mubokia muna lega dikumunyunda kele ansire kumunyunda nane bukumatari kobega nabachandegete igo gaki bono twagania gaki yo kuigwa mabira gaki anyasaye gaki atokonye amokonye egaranyore besa gaki ro ali bweriseri Yamo. Gaki aina ara masabaito Wancho muligire Inka TV bahere siriboka banyene nanche timbwa tiswali ndaboli nona nabokorora butakambulega muswati mwaona ari ya kunya ukwana utaiya okoroka na nero ubwato muchando sana ntuira na enga kie mosengi ngayagenda kaga ndo chikuria magutakaroka nabakwagura tu okwagura karajakire mambia okwagura bakanyasira uri nire gari ororo ogenda karoko chikuria amaguta chikuria totabe tuamisira gusina matukarenga tumje tutobwati magutata mabutaita rero ranga tigagenda chikunyari no konyora mabutaita ya nega asienko ngwasenke saa 12 unaboko misaiga baharari senjo butaka ntoira na moskech tocho kore story yo muswati lakini asabona tigatura ligirire kesi ya Lawrence yasingi risoli yae nabatebire go masabana linga tigatocha mu eritorenga turamukonya yenda nyagitari ari umuchando wenga yole namba ya chief ntwabekaga iga boyona bomugo toligibuna Inka TV gwetere namba yito yesimi elito yo torenchera kitura konya Lawrence kurwase enke igeri arwali ukegima timwati kendenda mente kurwase enke iga samali tankuru ko brand Magnite kurwase kinyore kyanyansire kigotoka se ward ya Birongo imeye kinyorokia Birongo location ya Birongo kurugaiga by the way muntu gochaga iganya gogocha oikebunege tongo galkia kwanda Nyankobe school parorogoro no muntu oseruti ya Nyabiosi abogocha bakasa iga goso muntu olikurinchisa byanyansira namba yo chief noirega una bogwaka yo rata kwikaga iga yatokore nchirende stokonyo mu muroyo iga wako igo ku Lawrence elia konywe asomo chando yabwate tibot kende comment kurugaiga samalita ku brand Magnite Inka TV.